Hindi malilimutan, gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTM. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa mga di kalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Amcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Ilayo ang inyong mga chikiting sa piligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa
DWIZ News FM Regional Stations. Nakalive din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isa lang banan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, bright bar blue. Isa lang banan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Nakagain ka sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? Iravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan. Maiinit na balita at issue, tatalakayin, bubusisiin, susolusyonan ni Manoy. Manoy Wilbert Lee, dito sa Ulat ni Manoy. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Kahapon ay nilagdaanan ni Pangulong Bongbong Marcos at naging ganap ng batas ang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act o RA 12022 na tayo po ang principal author. Sa batas na ito, mas mabigat na parusa ang ipapataw sa mga agri-smugglers, hoarders, price manipulators, kartel at mga kasabwat sa gobyerno. Pero hindi na tatapos dito ang ating trabaho, kundi sa pagsiguro sa epektibong implementasyon nito para protektahan ang kabuhayan ng mga magsasaka, mapataas ang kanilang kita at produksyon at mapababa ang presyo ng pagkain. Mga demonyo na pumapatay sa kabuhayan ng mga magsasaka at sumasabotahe sa ating ekonomiya, sampulan na. Murang pagkain, gawin na natin. Hanggang sa susunod na ulat ni Manoy. Manoy Wilbert Lee. Maiinit na balita at issue. Like yourself and your loved ones, come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Mga karonda, magdangog na sa programang Pareta Asin-Latika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asin-Latika ni Philip Baracena.
Barreta Asin Blatica ni Philip Baracena. Barreta Asin Blatica ni Philip Baracena.
katugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. At sa 27 nakita kan bulan na September, aldaw po kita nin Biyernes. Ano daw yan? Pag nakakaokasyon na mapungaw na ang kinaaban. Pero itong kantang naglalaho sa dilim yung iba. Iba niya to sa lado technical si James Oko. The information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Maray ni si Chief PSG ta. Daw anong mangyari. Firming tindog dyan sa West Philippine Sea. Nakahanda ang tribal community dyan sa Santiago, Digdipo, Ciudad Can Iriga na mag-suporta kay Chief PSG Jimmy Guanzon basta tumindog sana siya duman sa WPS ay pagpara bulihon kan mga Chinese sabi digdi sa Iriga kito mga tugalsik kung makasakop palan kan Pilipinas Chinese ano na apod kayan pwedeng maging Tugalnoy sa pinagsaro so inchik sa ka Pinoy nagpapakonselo lang kita talagang maharasahas na naman ang panahon kunyan abang init pagkakaod to bagay dahil matalab so impacts pag mainit sa kaso COVID gan panahon an COVID palan saka impacts garo kunyan yan kontra sa init Hoy, kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Merkado Publiko ka na Ciudad din Iriga. Kumusta na barakalan kan sendong mga paninda? Diyan ibabaga, maski masulong, pirming sabi. Loya na nga kading barakalan sa di sentro ay pambihira man niya. Talagang maloya na di, sabi kan iba, sa labaton. Dakol pa man nagbabakal kung dan diba buman magtuga kung nakakadakol nin income Pilipino talaga pirming day nagsasabi ang iba nin katotohanan maski masulong mabinta pirming sinasabi ay maluyang ang income Hoy, happy birthday pala kay Marco Pinat. Uno basang? Kumpleanyo niya, ngunya na pagkaaldaw. Sabi ni Deji Mandi, yun yan, hayahay na ang buhay. Hindi, pag-abot sa mga okasyon. Ganyan man ini, si Marco P. Nga ni kayan, okay man. Nagdadaraman inin mga prutas. Mahahamis na prutas. Katapat kan P. Aram na nindo yan kung ano ang P. Na medyo nakakapaling. Kung manganaan. Maray nga ningon yan na magtinda. Ito lang ng mga, kumbaga, karitela. Tapos, inibagang uso na ngunyan, mga padyak na inaatupan. Pagkadro na kulang payong.
Tapos ang paninda Paris. Grabe po ang income man kaya na. Ang takad kan Paris, may maluto na 45 pesos pero okay man ang lasa. Pwede ka man na paggurugan uton. Dahil lang makaharog ka itong sarong kinakanang ko na para ni dyan sa may hasaanin sirotso. Para ni ki Edmi May. Naan Paris, mayo lamang halo. Puro sa nasos. Kabahaw pa. Sabi ko kikarondang Raquel Maray na ito to may chicks. Pampagana lamang. Magkakandaw maluya suluto. Ay pambihira pag-arog kayan. Kaya sinabihan ko itong tindera. Ako, itong mainit-init man na sabaw nindo. Nagbublay na ba niya ako kaaga-aga. Maluya na sulasa, pati itong sabaw, wala pa kabaw. Bublay sa buhay, pag-araw ka na nakakanan mong mga kakanan. Maray ni si Congressman Joey Sarsiata. Termisa na ining okay. Termining hayahay ang viewhay. Tayaw na ako Bicol Party List. Maray na naman daw mapasiring digdi sa siyudad kan Irga. Ang grupo kan ako Bicol Party List. Katabang na katuwang pa. Kadugtong pa. Kadugtong pa sa pagkabuhay. Sumpay buhay pa. Nagali lugod si Congressman Joey Sarsia. Pero makonselo ni si Joey Boy. Di daw kita Congressman Yamsuan. Itong kadakol na tarpulin kung minsan. Tinutulak ni Bicol Saro Party List Representative Brian Raymond Yamsuan na pagbilog nin agriculture. Approach tanganing mainganyo ang mga jóvenes na magbali sa food security initiatives. Pinipirit man ni Yamsuan, chairperson kan House Committee on Aquaculture and Fisheries Resources, ang kahalagaan kan pagbilog kan brighter, greener, and bluer future para sa mga parauma, parasira, consumer, at iba pang stakeholder kan industriya. Dapat ibinali mo na digdian kuryente. Digdi sa ring kunada area. Kung ano ang tatao mo kaining solusyon. Kining daing hotahot na pagparapalangkaw nin taripa. Instead of saying agriculture, I would say agriculture. Kumbaga so agriculture naging cool tapos cure. Why? Because we have to make agriculture cool. When something is cool, people pay attention, people care, people want to take part in it. We cannot do something about anything we have no knowledge about. Sabi ni Yamsuan sa mga nagbali sa 2024 Sustainable Agriculture Forum na pinag-organisar kan European Chamber of Commerce in the Philippines. Natabako ng Chinese Chamber of Commerce. Pero naghahabo na kamo sa mga Chinese digdi sa Kamsur. European Chamber of Commerce in the Philippines na baga. Sigun ki Yamsuan kay bahan sa mga cool initiative ang paggamit kan social media. Ang aning ipaaram sa publiko na pag-uumasin pagsisira iyon bakong puro sa naman pagtios kundi pwede man na pagkakitaan. By making agriculture and relevant industries such as fisheries and aquaculture cool,
we can raise awareness of their importance and crucially attract the attention of the youth. The future stewards of these sectors, without their participation, sustainable agri-futures may be a distant goal, sabi pa kan Congressman. Pinagladawan man ni Yamsuan sa forum ang mga naginibukan kongreso tanganing pauswagun ang sektor kan agrikultura asin padakulon ang lokal na produksyon kan pagkakanig di po sa satuyang nasyon. Kaibahan man digdian na 7 lay dapit sa pagpapatindog ng mga fish ports asin 35 fish hatchery sa manibaibang parte ka nasyon na nagtatagamang gibuho na moderno ang agri-fisheries sector. Sigun ki Yamsuan. Nagabistuman kan congressman ang mga nasa likod kan ikapitong yugto kan Sustainable Agriculture Forum. Ang temang unya na taon iyon cultivating sustainable agri-futures, nurturing livelihoods, harvesting innovation. Nagrahay-rahay na kansendong tema. Awat pa man lugod, masustiniran, madisponiran, mamantiniran, ninpundo. Ang mga pinagsasabi mo, Congressman Yamsuan. Nakabilog naman pala nin dosing makandidatong senador an Alliance for the New Philippines for the 2025 elections already introduced at the Philippine International Convention Center in Pasay City. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. himself led the introduction of the administration's ROCs, which came from different parties that are part of the New Philippines Alliance. Pambihirang pangaran ini kan grupo NPA bagay ni. Kundi ba sa meaning New Philippine Alliance. So, sinasabawan na nindon mga rebuilding grupo This includes re-electionist senators Aimee Marcos, Ramon Bong Revilla Jr., Pia Cayetano, Lito Lapid, and Francis Tolentino. Also included are former senators, former Senate President Vicente Tito Soto III, Manny Pacquiao, and Panfilo Ping Lacson. Congressman AXIS Representative Erwin Tulfo, Las Piñas Representative Camille Villar, and DILG Secretary Benhur Abalos, and Makati City Mayor Abby Binay are also part of the lineup. Tinagray na kan sa indong lineup. Pinagsararo ng mga man-iba-ibang alyansa. Sana pag nanggarana ini bakong baranga. Minsan ang mga coalition baga, ang iba naghaharalian. Maray sana pag nabibilog. Pag nabilog na, dyan ang sopas. May halo ng mga sorosilosan. Ay ako ngaya. Naglapigot man ako digdi sa partido. Anong etan tinaw sa kuyang komitiba? Maluyang klase. Yan na po nagpupuon pag nanggagarana na. Iba na ang mga nagigindalagan. Nawot pa man lugod ang mga piniling ini kana New Philippines Alliance. Pag nanggarana na, magkasararo manggiraray. Dahil ni sana si Senador Ping Lacson, ay dahil mo man inimadihado. Ilalong-lalo man si dating Senador Manny Pacquiao. Magburugtian dyan sa Senado, palaban ini. Minsan pati abang gugulo na mga pag nadadalang ko sa TV ang mga congressman sa kasenador. Lapit sa mga pinag-uurulayan ninda, lalong-lalo na ini sa budget. Si Congressman Wilbert Lingani, dahil pinataram, kaya itong chairman man kan Committee on Health, duman sa Kongreso, kaya entero man na nasusuya. Si Senador
Alan Peter Cayetano, kalaban mambaga itong garo saro man na yaon duman sa Senado dahil mo maintindihan ang mga dalagan. Nag-iiriwalan sa na itong manungod sa mga botante sa Pasig, sa Makati. Sakang nahagop kan kamera. So, pag-uugali, so inasta duman ni Senador Alan Peter Cayetano. Ano na gayud kaya kan ibang mga congressman, senador, dahil sinda hagupon kan kamera. E manindihan makokontrol kung lalong-lalo na itong mga kontrobersiya na nangyayari po dyan sa Kongreso at Senado. Tan iba, lalong-lalo na social media, yun man yan pigpaparahanap-hanap. Kaya mag-ingat ang mga senador, congressman, kung minsan, parang mga salto naman, ang hero, kan iba. Tapos ang mga tunay na pag-uugali ninda, naralataw na kung anong klase. Maray na pag-uugali ang hagupon kan kamera. Kung minsan na nahagop pati kan kamera, so mga naiibang dadalanon dyan sa Kongreso at Senado. Sa mga miyembros kan media, pabor man yan kung may mga kontrobersiyang nangyayari dyan po sa Kongreso at Senado. Hoy, good morning pala sa Unip High School Batch 87. Kumusta na si Rico Revilla? Tapos si Regis Bailon dyan sa Santo Domingo, digdi po sa siyudad kan Iriga. Maray si Batchmate Edna Torres ta. Ang mga post pang relax sa buhay. Dyan sa Malawag, Nabwa, Camarines Sur. Sabi digdi, look, Casoreco 3 power bills out now. Member consumers of the Camarines Sur 3 Electric Cooperative and Rinconada District are now getting their first test of the 18 peso per kilowatt hour charge this month after meter readers of the said electric cooperative started distributing power bills to residences. This particular consumer disclosed that their usual power bill would range somewhere from 3K to 4K. This time, it's a huffing 11K to 12,000. Pambihira. How about you? Have you received your power bill already? Yes! Dating 2,000, lampas na 4,000 sa kuyang bill. Man sa ibong kipanugangan at binabayadan nag-800 sana. Ngunyan, 1,300 na. Kanya ako talagang halos doble. Halos nga ni matitriple na ang rate ngunyan sa supply ni kuryente sa indang mga bill na pinagtatao sa mga member consumers digdi po sa laog kan Casoreco 3. Masasabi ko dyan na horop-horopon niya to kung ano na nangyayaring ini. How about you? Have you received your power bill already? Did it surpass your child's grades in school? Don't forget, Casoreco 3's one bell policy. Take note of the deadline. Otherwise, they will immediately cut your power meter. Tapos may pahabol pa digdi sa bareta. PS, as we are about to post this news, the power went off and on again. Pero kakawatan ka manoy. Go on and off pala. Kan ipinaluwas mo ang post na ini ay santisima. Namalisahan ka gayud noy. Kan Casoreco 3. Kaya kung ano-anon pagpapara post mo
Maray, nga sa imo, brown outon, tapos ibalik giraray. Roman sa na yan, na kuryente, na buhay liwat, mabalik giraray. Indang buhay tayo ni sa Rinconada area. Ay, naso payabakong Rinconada. Big service sa Rinconada. Dahil na ini pinag-aasikaso baga. Pero dahil mong baga nagigirong, so nagpapayaba kan Rinconada. Saka nagsiservisyo sa Rinconada. O baka mayo umandig di sa Rinconada. Kaya notok. Hindi man na basketball player na ining si Jan Amores. Nanambadil ay may kaso na. Tapos kang bata ka. Digdi pati sa mga ano yan, mga comment, kan ibang netizen, shooting guard. Para badil na gwardya sa basketball ay pambira. Tapos dinagdagan pa man kaining saro. Drugs pa more! Saro. For the first pick, BGMP, Silik, Jan Amores. Tapos ini pa manasaro, Karma is real. Rambula Torrijas ay pambihira kung arog na kanan mga parakawat niya to na PBA player. Kumbaga, maluyan pasensya. Tapos ining bareta manungod sa kamugtakan ka na panahon tulong bagyo asin sarong potensyal na bagyo han padagos na ngunya na pinagbabantayan sa laog ka at asin luwas ka na Philippine Area of Responsibility. Tropical storm Cimarron na padagos na naghihiro paparani duman sa nasyon kan Japan asin ang saro pang tropical depression sa Pacific Ocean na harani duman sa Guam. Ang saro pang panibagong tropical depression na nabilog sigon sa GMA na nasa sirangan na parte kan Bicol region sa luwas kan Philippine Area of Responsibility. Asin ang binabantayan na aktibong LPA sa sirangan ka na extreme northern Luzon na nasa laog kan par na inaasahan magiging ganap ng bagyo sa masunod na 24 oras. Madagos na mag-monitor para sa mga masunod pang update. Sabi kan PWS PSU. Wana po kitang 51 minutos makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Morning man dyan sa Banwaan ka na Balatan. Mayor Nena Bagasbas, jata palan ang rescue vehicle kana Banwanin Balatan na aksidente, nakabangga, pasiring duman sa siyudad Canaga. Alagad bako uman na official business an Kalakawan. Inigibo sa naman service vehicle kan nagkapirang empleyado kan Balatan, Camarines Sur. Ay napangyayari. Ano yan, Mayor? Kaday mo po yan aram na arog na kanan ginigibo kan rescue vehicle. Ginigibo ng service vehicle dapat gamiton yan pang rescue, kaya nga ni rescue vehicle. Parehas man yan kan ambulance pang emerhensya. Minsan kaya iba nag-aarabuso sa paggamit kan mga behikulong ini. Iba nga ni pinipersonal personal vehicle ta nakalunad very important person. Halimbawa nakalunad si Mayor, nakalunad si Kagawad, kaya si Vice Mayor. Hindi talagang matindi ta nasasakayan rescue vehicle.
Di man daw kita sa mga ribulto, doon mga pinagasulo. Pinasurrender, as in pinagsulo kan Diocese of Lawag, ang mga subuot ipinagbabawal na ribulto kan Santo Niño sa kadahilanan na ang mga iniiwan bakong aprobado kan Roman Catholic Church. Ang mga nagsusunod iyon kabilang sa mga bawal na ribulto. Ano pala ngunyan mga bawal na ribulto, ha? Santo Niño na aprobado pero rinitwalan kan mga occultists, mga itong kulto. Santo Niño de la Suerte, may gamgam, asin may ubas o may bugtakanin bariya. Santo Niño de Palaboy. Ang Santo Niño de Palaboy ba kung itong kung saan na lugar. Di palaboy-laboy kung saan na gilid-gilid. Tapos kulay green, yellow minsan. Pulang Santo Niño na may belt as in kopya. Santo Niño na huba as in may sarong anting-anting. Santo Niño de la Sacristan. Yan pala ng mga rebolto kan Santo Niño na dai aprobado kan Romano Katoliko. Kung babae, Santa Niña. Kan yaon naman ng mga nakaulay ko si Roma. Santa Niña. Ay inda. Kung ano-ano na sa nabagan mga nangyayari, digdi sa tuyang nasyon. Nagpapasaway ang mga pastor na iba. Ang mga pastor, papastoran. Kung padi man nagpapasaway, padi malas. Saka ito, may nagkakapirama na padi. Ang mga nagtalikod na aldaw. Embelto man, nasa sautan pati na iyo ang nagpagadan. Kaya ito, sa iya man sa nang katabang na magayon-gayon. Suyan baaw! Hindi na cardiac arrest na itong pading ito. Binawianin buhay. Kaya di palabi-labi sa di kinaba na adi. Kung nangyari itong bill ni dating Congressman Paul San Buenaventura na mga lalaking mahihilig puputulan, tapos so kaligayahan kan mga kalalakihan digdi sa tuyang nasyon. Nadakop ngayang mahilig putulan. Ang bihira. Kaya sunod na kandidato ba ito ni dating Congressman Paul San Buenaventura dyan sa 3rd District kana Camarines Sur? Ola! Kung minsan ano yung mga congressman, kung ano-ano na sa mga naisip na ipasar na bill. Tumaning sa absolute divorce bill. Sagkod ngunyan baga, maribong ang dalagan ka ito. Sa perming makontra dyan na simbahan Katoliko. Ang rason man kan simbahan Katoliko ang pinagsama ng Diyos hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Kaya lang kung magulo na ang pamilya, alangan man yan na permi bang nagsasaro dyan sa sarong-harong. Sigan burolyada ay talagang masakit na yan. Dawa day apply an absolute divorce bill. Magsuruhayan na kung sigin ang burolyada sa laukanarong. Ang mag-agom ta ay rakman duman sa mga aki na maapektaran. Dapat yan ang tawaan atensyon ta. Kung minsan kadakol na ba kitang mga
lay digdi po sa nasyon Pilipinas na minsan pag-abot sa implementasyon dahil managayo nag-i-epekto. Maresa na sa primero, pero pag naghahaloy na dahil nasusustiniran ang mga lay na kumbaga dapat implementar nin tultul. Hoy, good morning man ki Etche Chavez, asin man ki Miss Ella, dyan po sa Nenyo Jesus, Batu Camarinesor. Kumusta na daw ang dalagan ka na politika dyan sa Banuan kan? Batu! Ang mga naglalataw dyan na pangaran na mga kandidato bilang alkalde, siyempre, mare-elect, subuot. Si incumbent Mayor Junjun Surilla, naglalataw man ang pangaran ni Vice Mayor Vic Sapnay Ramos. May naglalataw pang apelyidong Dangkalan. Yan po ang mga lataw ang pangaran niya na subuot. Makarandidatong alkalde Suyan Batu. Sa Iriga, pasimplisa na. Saka na ngaya, maaaraman kung nakapile na ng COC ang mga kandidato. Sabagay, tama man. Ngunyan, mga kunyan pa yan, premature. Pero kung nagpile na ng COC, aram na kung isa'y talaga ang mga kandidato sa manlain na posisyon, digdi po sa lokal. Usong-uso man ang mga sumba. Grupo-grupo naman pati, may mga uniform naman ang mga para sumba. Hindi, minsan karon nakakagodaan mga trainer na kalalakihan. Waning kamatso na nahiling ko ang tindugon, trainer kan para sumba. Maray na yan, may alingan lamang na iba na mga senior citizen na. So mga bilbilon na iba. Pagayon-gayon kan sa iyang hawak, kan sa indang hawak. Bueno, antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, puon kadto sa kungunyan.
Pamaskong padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lumier, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinag-irapan, pinag-ipunan. Sa M. Lumier, ang hindi nagkakaingatan. Madalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroroonan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw mga kaibigan! Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. iBerry, ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguan na kitang 4 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Babasahon talang ining mga ipinaabot sa Iriga City Consumer Watch Group. Magin negatibo, magin positibo. Ipapaaram ta po ini sa publiko. Casoreco 3 is the worst electric co-op in Bicol. Why? FDR for the consumers, and according to their organizational chart, ang consumer members ang nasa taas. Bakit di re-anapan sa solusyon na mapababa or makapantay man lang sa ibang electric co-op dito sa Bicol? Directors or officials so supposed to be nasa panig ka consumer members. Uno mga ginigibo, palamuti lang or dahil nakikinabang din? Here's my take. If kaya ka ibang electric co-op na mapababa singil, nga ta, diri kaya ka Casoreco 3. We can coordinate and ask the lowest rate electric co-op ano ginawa nila, kung saan makakakuha ng murang power source, etc. If ang sinasabi ng Casoreco 3 dahil sa tax, bakit ang ibang city na mas malaki kisa sa Iriga, mababa ang singil sa kuryente? So, Iriga na ba ang may mataas na nag-tax? It doesn't make sense. And siyempre, need talaga na mag-tax sila, nasa batas yan. I think may mas malaki pa na dahilan na hindi sinasabi ang Casoreco 3 kung bakit bukod tangi na sila ang may pinakamataas na singil ng kuryente, and I assume sa buong bansa, pero ang serbisyo which I personally experience is if not the worst. If the member consumers is at the top of the organizational chart, we have the right to know, and Casoreco 3 should open their Facebook account to be commented or be criticized. Bakit di rin nila i-open for comments? Ipag nag-a-announce sila, Facebook din ang gamit. Gusto nila mag-iyan pakanda personally para magreklamo, dapat ipabayad ag ipaisi sa ngamin asimbag nira. It's okay na magtaas because of inflation, pero bukong arog ka di. Ngawa na lampas langit a pagtaas ka Casoreco 3, pero a serbisyo la kalupa. Napasari a kinikita ka Casoreco 3, dapat open book uno mga pinaggagastusan nga taarog pa din ang serbisyo nira kalupa. Agko ba modernization plan nga taata firming brownout, agko ba sira mga bagong transformers na binakal? Sinalidan na ba so mga luma na diri na kaya a capacity ka power, dahil siyempre nagrurugang ang mga consumers na nagagamit. That must be open book to all kay puwan na maisiyan kung nga ta diri mig-arog kada aring kunada kung diri na mo na i-compare sa ibang lugar na mas mababa a singil, pero baka mas magayon pa a serbisyo. And last, politics should be set aside, lalo na pagpili sa manager kaag mga opisyalis ta nagagamit a Casoreco sa politika. Lalo nang wanag ko mga nagpapabida, bida para sira sa biyo na hero kuno,
Pero udaman nilatag na pang long-term solution. Gusto pa bawasan attacks ka syudad, ya pauno man ang mga projects para sa mga tao. Just my 2 cents. Galin sa nagmamakulog ag nasasakitan na konsumidores kakasoreko 3. O sinipang saro, kagawad, ito na solusyon na tinatao mo pang band-aid sana. Pero buko bulong sa maapros. Kin matod ikang servidor, dapat isim mo kin pauno gibuo na accountable kasoreko 3 ka mismanagement and negligence nira. Sa kakagawad, tanong ko lang, di ba nag-aabogado ika? Ngata, ba nada ika pagkaram about taxation? Ay pambira. Isay kan kagawad na ini. At tunay na servidor, nag-i-educate sa tama, bukong nagagamit sa tao para magmukhang hero. Dawa sala man solusyon. O di man, anhali man ki Konsi Gigi Vargas. Habang nag-uulat kita sa aksyon galin ARC, Kasoreko 3 o Korte, obligasyon ta na magtabang ag magtaong solusyon sa abot ka kanatong makakaya. Ini sigon sa social media post ni Councilor Vargas. Katingay sana pwedeng maibawas sa singil sa kuryente pag naipasar adi ordinansang adi. Pero tandaan ta na bawat buwis na binabayaran, member consumers mismo ang naapektuhan. Dagpakan konsyala sa iyang post page. Ano daw, maprobaran man daw yan. Yan ang hapot. Yan sa Sanggunang Bayan. Ay, Sanggunang Panlungsod. Bayan na pati sa kuya. Minsan, ang mga ipinapasarbagan ni Konsi Gigi Vargas. Enterong Rene Requesa man dyan sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Kan grupo ni Vice Mayor Edsel Di Maywan. Lalo na kung makaabot pa yan sa kaaraman ni Konsi Nicky Lagrimas. Grabe, ang screen kan screen na pati. Andoang ini kung minsan makonselo dyan sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Yan, sabi kan ibang mga kababayan niya to, Konsi Gigi, Konsi Nicky, Konsi Jeep, Konsi Isay. Talaga. Mga mayor na magkakaigwanin kaganapan dyan sa Sanggunang Panlungsod kan Iriga na mga konsi. Basta sinda, konsi. Napod ko man, konsi Isay ang makakarahay na konsyal kan Iriga. Saanas man yan may kakayahan, may kabatiran, na ito man matatawadan ang kakayahan kan lambang saro. Baga inilihir yan kan mga Irigenyo. Kaya mayo man pwedeng basulon kita man sa ng mga taga-Iriga kung maluyan sa indang mga performance. Kan iba dyan nagigibo man kan sa indang trabaho. Kundi ba mga bagito pa man, siyempre. Inapod na new fight, naghahanap pa man yanin mga eksperyensya. Maski paano, ako haloy ng pauro attender ko dyan sa sesyon kan Sanggunang Panlungsod kan Iriga. Mga medyo may kabatira na talaga dyan. Arog kayo ni ki Konsyal Buboy Villanueva Jr. Tanagin Vice Mayor na nga ni. Si Konsyal Santos Audal Jr. Mga junior baga. Tapos si Konsyal GC Aboniti Jr. Si Konsyal Butsoy. Iba pong mga konsyal dyan, mga baguhan pa man. Si Konsyal GM Grimaldo, medyo datihan naman yan. Hindi
pag-abot ka dyan sa sanggunang panlungsod kan Iriga, perming an ruling dyan, majority, kunyahong ka sa minority, dawasin mo na sanggunian. Perming maiipit an sa imong mga marhay na kaisipan kung minsan. Masakit mapauyon ang majority kan minority. Tawa anong ginibo, only in the Philippines. Maray lugod kung banga-banga, sabi ni Soy Kapitan. Talagang pag pinagbangaan na minority saka majority, pag nagkaiguanin butuhan, madepende yan kung arin ang mamayor. Minsan kaya, an iba pong mga sanggunian kung minority dakul, nagkakaiguanin problema. Diyan, dahil nagkakauruyon, nakakabali na ang executive. Yan baga sa banwan kan bato ka ito ay siyempre mayor, so minority. Sigan diringkilan kan alkalde sa kan vice mayor. An apektado, so banwaan. Pag nagpapara diringkilan po ang alkalde sa kansangguniang bayan, o sangguniang panlungsod, ay an naapektaran ang mga namamanwaan kan sarong lugar. Sa inda pabor ta, kumbaga nagre-receive nin mga honorarium, nakarelax ang buhay. Pero so mga proyekto kan banwaan o syudad na iyo po ang naapektaran dahil na-implementar nin tultol ta kadakol kan nagkukontra kun minsan maray kon sa karahayan ninda ta madali yun araprubaran ang iba. Pating mga manunungod sa isyu baga abot dyan sa Kaso Reco 3. Halawig na proseso ini. Haloy na bagang problema ini kan Kaso Reco 3. Ining maluyang serbisyo, pabor brownout. Pero ang pagpalangkaw nin singil, nakakontento ka manihaminto. Ang makairak sa mga saradit na member consumers. Kumbaga sinasakit sa pagparahanap nin ibabayad. Ano naman so pang-oral daw na pagkabuhay ninda, kaya nga nan sabi kan iba amo na sila ngayon ipig-anap ito kasureko pauno naman na rin pagkabuhay ta mga ngud. Daw kita kay House Speaker Martin Romualdez. His inspection is part of the House effort to crack down on rice hoarding and smuggling and ensure rice is always accessible and affordable for all. We are here to send a clear message. Rice hoarding, smuggling, and other illegal activities that threaten the accessibility and affordability of our staple grain will not be tolerated, sigon pa kay Speaker Romualdez. The House leader also appealed to rice importers not to exploit because their hoarding of rice causes its market price to irritate. Let's just work together instead of thinking that your profit and the expense of our consumers will increase, sabi pa kan Speaker. Tapos
ubos ining milyon na kilo kan bagas na katingga sa MICP. Sinabi man kan Star Cinema na bilang na ini sa sendang mga social media accounts ipinahiling kan mga tagahanga ninda Catherine Bernardo sinman Alden Richards ang sendang pananabik sa padagos na nag-uusad ang hashtag sa Hello Love Again teaser sa microblogging site na X, dating Twitter. Sa initial na teaser para sa Hello Love Again na pinaluwas kan September 16 liwat nag-cruise ang dalan ninda Joy asin Ethan sa Sarong Airport sa direksyon ni Cathy Garcia Sampana madadalan ang Hello Love Again sa Nobyembre 13 ngunya na taon. Nagluluwastig di si Catherine Bernardo garo nalilingawana si apelyido Padilla gawa ng bago na naman Richards pero sina Richard Goma mga artista kung minsan madalion masuya madalion man magsikat madaling makakuha, madaling magribay. Kaya digdi sa kamsure, inda kung anon kaabtan. Kan sa tuyang gobernador sa kaning Yase Prisman. Abangan ang mga masunod na kabanata. Sa tambalang Gob Luigi and Yase Prisman. Magiging titulo, Come Sure. Ni mana saro si Kim, Kuya Kim Atienza's youngest child, Eman Atienza, has spoken out after a viral TikTok video where the dinner bill reached 123K. What you can say about this? I don't know. Field Report! Pero nasa linyaman si Karondang Atan, pasok. Lahat sa ribuan mga personalis kan San Miguel MPS sa Panginoon at Manny Police Lieutenant Asuncion C. San Juan and Deputy Chief of Police as in sa Irarom kan Mapayamit Police Major Lester B. Kililan and Chief of Police ang Serong Awareness Lecture sa San Miguel Rural Development High School sa Barangay District 1 San Miguel, Catanduanes. Pinagtuwar sa sinambit na walang aktibidad ang mga importanteng tema kaparehas kan crime prevention, anti-drug campaign, juvenile justice, anti-terrorism, asin mga traffic rules and regulations. Ang sinambit naman ang ito kan lecture na magtaunin kaaraman sa mga estudantes, mananamot sa mga layers, asin mga lakdang na posibleng gibo yaring makalikay sa krimen, droga, terorismo, asin mga tamang pagsunod sa late traffico, ngaling malikayan ang aksidente sa tinampo. Ang sinambit naman ang ibo, parte naman kan panagos na kampanya kan PNP kontra man sa kriminalidad asin terorismo. Pati naman ang pagtutok sa kaubilisan ngaling malikayan ang sitang pagkakasabot sa talanggi mo. Nagpapasalamat ang PNP sa aktibong partisipasyon kan mga estudyante at man para tuklo kan sinambit naman eskwelahan sa matarayong kung napagsasahibo kan programang sinambit. Padagos naman ang sitang promesa na magsahibo rin mga kaparehas na aktibidad ngaling mamantinir ang pasiorden sa komunidad at man sa eskwelahan. Dugang na balita sa lado lokal, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Meron
nagrarayo na isip ko niya na. Karoon na iisip na naman so yaon sa buhi. Yan kay Mayor RPL. Minsan ining mga comments digdi sa official page kan lungsod ng Iriga. Abidigdi Naga, LGU at Kasureko 2 ay nagtatarabangan para mapababaan ret kan kuryente. Pero sa Iriga baliktad nagkakasukasuhan at LGU sin Kasureko 3. Ang lugod na logi konsumidores kan Iriga, sana po agko communication ang LGU sin Kasureko 3 para mapababaan ret kan kuryente. Lalong udamig loog na negosyo sa Iriga kin sobrang taas ka ret. May God bless us all. Ay naglaog mambaga. Kigibo na nga nitong McDo. Kamo man daw. Tapos itong tuo to pagkadro dakula. Una nin dumayong naglalaog digdi sa Iriga. Kadakol kan naglalaog pati bihikulo. Paparahagadan nga ning plasada. Diyan sa Purukan Sarong Dakulang Mall. Pag-abot sa collection, digdi sa Iriga, ay dahi ko ipapadaog. Pero maray-ray ko na nga ni, sabi kan ni bangon niya ng mga panahon ta, bako nang grabe ang panikit. Okay daw ka mo, ta madali na ang eleksyon, baka mga pirang aldaw. Sige na naman ang mga checkpoint. Labo-labo na naman kamunin panikit. Kaya sa mga expire ang rehistro, expire ang lisensya, ay mag-oresposar na ta. Talagang pag ma-eleksyon, baga, labo-labo ang mga checkpoint. Isa man magpara, drulag-dulag ka mo kung ma-aksidente pa ka mo. O di mas lalong nadagdagan ang perwisyo sa Indo. Kaya itong nagsusunod man giraray kita. Oy, good morning man ki Kagawad Johnny Nacario sinman punong barangay Boyet na Grampa dyan po sa San Vicente Sur, digdi po sa Siyudad kan Iriga. Sa aga, nagarumduman ko. Sa aga sukunyan, paboksing. Inter-barangay boxing tournament. Gibuhon ini diyan sa may atubangan kan Iriga City Ceremonial Grandstand. Kundi naghahanap pa da. Ano to? Ring girl? Round ring girl? Dapat so magayon man ang round ring girl. Kaya mistisa na sa nang tabang nun. Pwede na yan. Basta may nagkakapot kung pirang round na. Masakit kaya kung nang pabuksing na inaaram kung nakapirang round. Sige sa nan round. So round girl man, sige sa nan ikot. Tapos sa premyo pa lang kababa uman. Ay inda. Hey, good morning kay Attorney Nonoy Wapirina na City Administrator ka na Siyudad din Iriga. Saka sa mga empleyado ka na City Hall. Natapalan niya duman sa Metro Manila si Mayor Rex Uliba. Nakaulay ko kasudma si Attorney Nonoy Wapirina, si Idol. Pinaapod subot kan Malacanang si Mayor Rex Uliba. Nakapag-uulayan ang manungod sa Kasureko. Sana may marhay na bareta pagbalik ni Mayor Rex Uliba. The City
Government of Iriga is proud to continue its commitment to our local residents by providing financial support. Today at the Iriga City Sports Center, 200 individuals receive assistance through the EICS program. Expressing heartfelt gratitude for the help they received, city officials are dedicated to uplifting our community and ensuring that every Irigueño has the support they need. Together we rise. Nasa 200 pala ang makakaresibi. Gaining assistance in a crisis situation. Na daw itong mga kunyan programa kan gobyerno para sa mga gutom na pamilya. Kung ano-ano na sa nabagan mga programa kan sa tuyang gobyerno para sa namatabangan ang mga nagugutom na mga Pilipino. Nagkain dulo, nagpaparadakol ang tios sa Pilipinas. Sa puro na sa naayudahan ginigibukan sa tuyang gobyerno. Kumbaga iba natutukdoan na magparahinugak. Sa piga ayudahan, siyempre ay may ayuda man ngaya alis sa gobyerno halatunta na sa ngaya. Sa ngaya magparatrabaho kita ay pambihira kung arog na kan ang rason kan ibang mga kababayan nyato. Por Diyos, por Santo, dahil maasinso ang Pilipinas. Kung naaasahan na sa napermi kan ibang mga kababayan niya to an ayuda na itatao hali sa gobyerno. Erakman kan gobyerno pag-arog kaya. Nganing sagad na kita sa utang sa ibang nasyon. Tapos magpaparahinugak pa sa ibang mga Pilipino. Ang rason permitios. Lalo ka mong matios kung dahil na ka magtrabaho. Hoy, good morning man ki dating Congressman Sal Portuno. Ki Ma'am Jo asin man ki Vice Governor Sal Portuno Jr. Kaki Ronnie Maestrado. Asin man ki ki Andrew Di Villa. Pero antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapiraliwat na mga pagirumdom. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan.
trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center, may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center, open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered.
let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. Come join, let's shop and let us have fun here at Gaisano Capital. Nice place for all of us to go. Prices of goods are very low. It is a place for you and me, where you can count in any way. Perfect store for the family at Gaisano Capital. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. The best place to shop for all. So come buy more, spend less. Luzon, Visayas, Mindanao with Gaisano Capital. Gaisano Capital. Gaisano Capital. The best place to shop for all. The best place to shop for all. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Jerope Engineering Services, owned and managed by Engineer Jerome Panotes, Zone 4, Camia Street, San Nicolas, Iriga City. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Iguana kitang 39 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Rondang Rakil, pigpaparahapot baga ako kan mga kandidato kung sa irisay pambihira. Kanya ako halaton muna sa November na pati. Istang kalag na naisip ko. Halaton muna sa nanya ako ang October 1 up to 8. Diyan muna maaraman kung isay sa mga nag-file nin COC. Magparasabi kita, kandidato, ito pala, hindi baga nagkandidato, di Roland Paksiw. Hoy, kumusta man ki punong barangay ni Ablan, dyan po sa San Jose, Baaw, Camarines Sur, asin man ki Manay Munching Maglapid, sa iyang bilog na pamilya. Report! Nagbabalik si Karondang Atan na pasok. Ang mga bagong miyembro sa RPSB team sa Panginoon at Mani Police Captain Jerry P. Cantes na pinagtatag sa mga iba-ibang barangay sa Panuan kan Manito Albay. Nagsagip mo din korte si Cole sa local government unit kan sinamit naman na Panuan sa pamamayungan ni Honorable Rebecca Dash. Kung sa ipinabot kayo ni na usong pagsusunod sa mga team, ibubugtak sa sarong barangay kung sa'yo magtitinan sila naman makapagatod servisyo sa komunidad. Alagad maging tulay paman sa mga programa kan gobyerno para man sa mga perang lugar na bigyan ng mga servisyo haliman sa gobyerno. Yan ang kasiyang lugar na informasyon, Kabarkada Karonda, Jonathan Oliva, reporting. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon hali dyan sa imong kinamumugtakan. Nakapaglista man ana PBOLC nin panibagong phreatic eruption hali sa bulkan kana Taal. Sigon sa opisina na monitor sa main crater kana bulkan ang sarong minor phreatic eruption kaso Udma alas 12:39 nin pagkaudto na obserbaran man sa thermal camera inaapod na pusngat ako pati posngak kung saan nakapag-produce ininin na 2,400
Metrong Langkaw kan Plume. Ibong kay ni nagtitiner pa man sa alert level 1 ana naunang bita ng bulkan. Naparehas man kan bulkan mayon, nasa alert level 1 man ngunya ng mga panahon. Tapos handa naman subuot magbutas sa pwesto si Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos. Kasunod man kan sa iyang senatorial bid sa 2025 midterm election. Tapos ining mamundong bareta sa Philippine Basketball Association. Abo man mo nang magtaonin komento asin opisyal na pahayag ang pamayuhan kan Philippine Basketball Association sa panibagong insidenteng kinasasangkutan ni Northport Batang Pier player Jan Amores. Sabi ni PB Commissioner Willie Marshall, ipapaubaya na sa namo na ninda ang investigasyon sa mga kapulisan. Sa ibong kay ni aminado man sindang mamundo sinda sa nasambit ng insidente. Mayo man ining komento sa pagkakawat ni Amores sa luwas kan liga kan PBA. Kung magigurumduman, luwas sa inisal na report na hali sa kawat na basketball si Amores bago nangyari ang shooting incident duman sa Laguna. Nagasuko man tulos ini sa mga autoridad asin na-inquest kan aldaw na ito. Maray nganing dahil nagdulag-dulag. Arog ka alis go sa kaki ano yan? Pastor Apollo Kibuloy. Kundi si Pastor Apollo Kibuloy dahil man nagdulag. Nagtago-tago sana. Iba man ang nagdulag. Si dating mayor kana Bamban Tarlac, Alice Go, talagang nagdulag. Sabi man kan iba, baka pinadulag. Hoy, good morning man ki Manoy Felix Casti Castillo dyan po sa Babatngan na San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga. Kilin Pante Servino asin man ki Manoy Arnel and Willie Serdan. Ki Antitiding Marmol Serdan dyan po sa naunang bita ng barangay. Siyempre ki Manay Bilin Pederes dahil kung lamang nahiling nagsusumba. Mayong pagduwa-duwang isip na ipinasuspindi ni Senadora Lauren Legarda ang budget hearing para sa Presidential Communication Office. Inian matapos day magtugma-tugmaan mga itinataon na bilang ninda PCO Secretary Cesar Chavez, taga Kunyan taga San Jose Partido. Man Philippine Information Agency Director General Jose Torres Jr. dapit sa kabilugan na bilang kan barangay sa nasyon. Igun kaya kay Torres nasa 42,000, 45 sa naman. Sigun man kay Chavez nahiling niyang nasa 42,000, 46 pambira. Na ini basado sa datos kan Philippine Statistics Authority. Sarong puntos sana na nagtugmaan duwa. Sunod kay ni matapos ining isuspindi, pinaghurot man niya sa mga ini na aramon ang eksaktong bilang para digdi. Pambihirang mga kunyan ini. Direktor, tapos sekretaryo, taga Bicol pa.
na naman na pinagmuknaan anti-EPAL tax force kan Commission on Election. Man kay ni sa Bacolod ibabagaan na tataramon. Agud bantayan ang mga kandidato nga nakapile na sang ila Certificate of Candidacy para sa 2025 local and midterm elections. Ini ang pahayag ni Bacolod City Comelec Officer Attorney Rebo Sorbeto sa sarong interview. Sigun ki Sorbeto, dahil pa man applicable ang premature campaign mentras na dahil pa man formal na nagdeklara nin election period mapon sa Enero 12 sa masunod na taon. Taramon sa Bacolod, bangon sinigin atag sang election officer ang mga incumbent official na liwat magpili sa masunod na eleksyon ang makapadayon gihapon sa rong normal na paglibot sa publiko. Ko sa nakayang tataramon Texas Bacolod. Ang mga aspirant ang pwede makahimo sang panerbisyo kag panghatag sang kun ano nga ilalugay basta wala lang may magagawa nagagawa mga bot. Napanggin klaro ni Sorbeto nga bawal ang mag-obra sang tuman kada kul nga poster o kon mga tarpaulin nga nagapabutyag sang ila mga program o kon intensyon para sa maabot nga eleksyon kay ini ang nasakop sa ginabumilian sang anti-EPAL ng Comelec. Na daw kita duman sa tataramon na Bacolod ta. Kung nagpalangkaw nin singil sa taripa nin kuryente digdi sa Casoreco 3 dahil na napupugulan, mas matindi man ang nangyari duman sa Catanduanes. Namakmungan sa iyang bill, uminabot sa 8.6 milyones sa laog nin sarong bulan ay pambira. Anyari pag-arog kayan? Anong klase ang pag-reading? Man sa probinsya kan Albay, preparado na sa Renewable Energy and Investment Summit. Scheduled sa aga na gigibuhon ini duman sa Oriental Hotel, Legazpi City. Kumusta man sa maparantabay niya to dyan po sa Banuan Kanabuhi. Ki Sailin Ligasyon, asin man ki Ma'am Norian Natsuri Kisabal dyan po sa Santa Clara. Si Iring man ki Consyal Marlon Tabaldi dyan sa Barangay de la Fe. Siyempre sa sakuyang pinsan dyan sa Barangay Tambo ki Manuel Reserdan. Bagang mga nagpe-friend request sa ko anas foreigner. Hindi baka mga hacker ini. Nagngiri na. Nailang maarog kan
an account ko kan account ni FB account ni DJ Mandy. Na iba na so profile picture. Minsan nagingiri na ba kayo ng mga nagpe-friend request na mga foreigner? Hoy, happy birthday man ki Mama Cynthia Toralio Montañez, ki batchmate. Ano daw ang masabi kayo ni Freddy Panga? Basta mag-birthday ang mga batchmate, dapat magpaaraman si Freddy Panga. Nganing maka-attender man lamang. Kundi ngon yan, kung minsan garo perming out of coverage si batchmate Freddy Panga. Pero nasa Kamurawayan. Hoy, kumusta man ki retired Air Force Alex Celeste, ki Grande asin man ki dating kagawad Lowiliano. Pwede na ining magparamdam ngunyan tabako na siyang busy sa iyang pagiging kagawad. Taka ito talagang perming sibot. Ngunyan, igwa ng Lieno TV. Dahil kung naman nadadalan sa Lieno TV ha. Siyempre ki Konsyal Manolo Ocsano Luzon na pigpaparadudahan nagbalyo na. Ay manindo kamo man daw taga Nabwa. Nagbalyo sa in. Para gayud nagbalyong tinampo. Minsan ngunyan pong nagraraninaan na kumbaga politics fever. Dadangadang na election period kung ano-ano na ang mga nagluluwas na mga baretang makangangalas. Maray so common ng bareta pero ang mga bagong bareta ang unya na kung minsan mga imposible nabubuhay baga. Nakaabot pati sa social media ay madalion maglakop. Pudan man ang Office of the Civil Defense sa publiko na makisumaro sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill ngunya na aldaw. Sigun sa OC, alas 9 nin aga nagpuon ang nasambit ng earthquake drill. Pagpatanog kan nasambit ng alarma kung kinakaipuan na magluwas sa mga edipisyo. Pigkokondosir ang nasambitan ng earthquake drill ngani na maaraman ang preparasyon kan lambang lokal na gobyerno asin gabos na opisina in kaso magkaigwanin makusog na linog sa nasyon. Ibaman maski ang mga eskwelahan sa pampubliko, mga teachers na susuya naman di na bagay nagtinper sa nabagay earthquake drill. At ngayon, ano man magini, bukin naglilinog. Ang delikado sa linog, itong mga yaon po sa may haralangkaw na building. Pero ang mga sa open, ay managayo, apektado. Salbo man kung ang natutungtungan mo, intiro ng garatak. Siyempre, mayo ka ng maagihan. Kung anas na nagkagaratak, ay bako na yan basta-basta. Ang linog kung minsan bigla sa naman bagang naabot kumpara sa bagyo na talagang may
preparasyon ka pa. Ta kung minsan, dahil man baga nabiglaan bagyo, ang linog, kung gustong magyugo-yugo kan irarom kan daga, maggaraakan, ay dahil mo man aram. Mayo pa man nakakapredict kan linog. Na ngayon, malinog, araw kayo ning oras, mayo man baga. Naaraman na sana kung naggaratak na, nagbaragsak na sa building. P-Bolks, dahil man yan basta na, kumbaga, nadedetect tolos. Bakong arog kan, kamugtakan kan panahon, na naaraman kan mga weather specialist, weather expert, na kanya malaog ang bagyo, arog kay ning oras, arog kay ning aldaw. Ang linog, mayo man nagsabi sa Pebbles, arog kay ning oras, malinog, mayo man baga. Kaya, dayan basta-basta na pe-predict. Kan ibang mga nakaulay kung mga pro-pilosopohon, masakit niya kung mag-uranan nin toki. Ngiri, kung arog na kayan. Dahil manindot ha, masakit na yan. Kung arog na kanan kinaban, dapat puro islab ang harong. Kaya ning duman magralaok, ligtas. Sabi na naman yan si Kibuloy, ang hindi dumaan sa aking bahay, hindi makakarating sa langit. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa pagpaabot nin informasyon si Jonathan Oliva. So, ang mga reporter ngunyan, saro-saro na sa nangod. Sa information si Ricky Sagayap. Sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Sa lado technical si James Oco. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong dahing sawang pagantabay.